Ase erieta Sylvia Kemunto gose nabo okondoka Mogotu. Nkobarigania monyare ko like gosoa ase YouTube morore emechieso yaito tokonyara koorokia ase YouTube channel yaito ya Kisii FM TV. Mwariganigwe mwensi mbuya mono. Gavana. Naki ore geita tata. Iga omanyete narora, Eh. chinsa echi nario oratoke okorwa egasi tiga nkoganyere Eh, mbono ngocha. Riswali mbwate ntagete nkoborie ndugu, Eh. gose naye ogokora mwabo ebisiba. Eh, mwabe risiba inche ngokora. Igo noo ore gotoka kera Eh, ensa. noo nde kera chinsa. Bono ntagete nkoborie riswali erimo, Eh. bono oria ebisiba, nkwana ki okorora ogocha oranya komosiomeria iga korwa ande iga, ase aye nokoba? Noo nde rioka kwana rioka. Karang'a bono ange esiri ime nkwana naro okorora ogocha yaani onya komo onya komosiomeria noroche yaani, Eh. nkwana ki okorara? Eh, tari kende nkorora mono ase eng'encho omwana oria erisiba ninche bieka ndoo, onde taiyo. Kai. Inche ogosekerera. Kara kora iga iga rimo naende esimi. Eh, tiga ase tiga ndagotebia nabo go- Naye gwateba bweka oro. Inche ndoo inche bieka, nonye nabe nabegete egasi mwabo nkore. Mwana oria nabo agocha kera egento kera egento oche komokorera, Siboka nabo aye, akorantebia siboka. sweetheart igo ondoke amarieta amaya amaya, ase noroche. Bono yaani kera egento nagotebia, igo nimaete amang'ana amange igoro ya omwana oria nere namaete ayane mono. Naki nagochorera nkoborie. Eh. Gwateba ere yaani akoruka sweetheart. Eeh, kondoka. Riria bono ndiria atagete gokora egasi buya gose kwa. Yaya, omanyete ekero omo ekero omonto arorire ng'a oanchire ase, nabo ogoteba bono otaete akire. Ote omwana oyio anchire ase. Eeh, onye ka Ogokora bono oro. kang'anchire ngikia, Ogokora oro. ngikia. Simba tiga ngotebie iga, omwana oyio noche buna omomaete igo, Inki egento okombwatera egento ogokora bono? neke. Nabo Inki ngokobwata nabo ngokobwata okombwatera? lakini omanye iga, Eh? noche omwana oyio. Inki Onye okombwatera? gokora egasi oro Bwatokere. gwateire gwateire ngokoroka are sweetheart, Eh, gwateire ngokoroka are eh. sweetheart, kora iga esimba. Omanye gaki omwana oyio intwe mogokwanera nere, oyio nomwana one. Igo bono egwacha korwa seino oche kombwata esati ng'a nomwana Eh, omonto? egasi esati aye nabo ngokoroseria buya buna yarenge lakini inche egento ngogotebia, omwana oyo gaki tosikane, oyio nomwana one esimba. Eh, tiga ngotebie iga, omwana nabwate okobua. Ere Iga atware omonyene, okobua nore aye. kabwate abana abange abange abanto abange abange kwansa inche naende kwansa tindi nacha bono nomwana oyio ogontebia, Oria Iga nomwana nse yaito kwansa gose naende nomaete gose iga nse nomonto yaito omonene. nomaete iga nse Oria yaito. nomonto omonene Aye obwate kera aye tiga egento omaete ngotebie egento eruti gaki agokora. naye ndabangire eplan gete nonye naye tokwamire. Plan ki orante nkorere Yaani bono? eboka orare gaki bako yaani okonyora ore seino. Eruoti, Tokomanya timbwati naki mang'ana gwaika oo, lakini timbwati inche egento mang'ana ntagete mange, timbwati mang'ana mange inche. Omwana, omwana oria nomonto ogoeta kera ase, naende inche togontebia ng'a. Gwateba goeta kera ase naende. Naende inche togontebia naki, torochi naye aye omonyene naye gwachire iga nkomorigia ore, na inche onyore ng'a konyora namwanchire. Bono torochi nachakire korora nore ng'a dalili nabwate omwana oito Ki eyio. oramwanchera aye bono ki ngotebi omwana naro, kora iga esimba, ekero nantebirie omwana oyio nabo are inse agacha amotebi ng'a naki tara alafu aye na omogambi one tata Aye tiga ngotebi tata tiga gompima. Tiga Tinkogopima, gompima. aye nagotebia ne eseneta. Tiga ng'ende morangerie, lakini Lakini ninkorore ekando. Nimanyete ase ogotara tata. Wa, gwacha, gwacha, gwacha chinsa chiri chingiya. Amang'ana nabwate nare gogotebia, clean clean oka. Baba yane, yaani kera rituko inche omanyete ngwechanda ntagete manye gose ndire ndi orang'arokie ng'a gaki aro rero, simba ere ero yabwate amapiri. Kwarorire, naki nachaka egesa yaani chinsa echi komanyete, omonto yanebe ang'e gose ng'a nkwaenge estyle gete baka yaani narore ng'a gose ng'a gose kende nkere ororo iga, kwarora bono. Noroche epoint yaani ntare gogoteberia, egento nkogotebia nkeri ng'a, kulingana na estyle obetee ase nomaete, baba yaani oyoka yaani gaki. Bono kerese nki mokomanera. Yaya inche intwe omonene tinamotebi ng'a ekero namotebirie akorangeria takoenda oyo bokora egasi yaye. Omanyete nigo riantebi ng'a abwate egasi enyinge sana agokora. Amotebi kerese nkomana more. Ng'aki toraomane Inche tata? naiga abanto bakomana geita. Ng'aki tware goteba? Lakini kerese nkomana mwenge. Mongwana oria antebi ng'a chinsa nda tori gotoka nsa chinde chionsi chiria ngogocha korora namotebi ng'a tata tiga amang'ana ayio goteba. Buna omwana one maete kende gionsi riria motagete iga ha ha ha. Namonyorire. Kwarora egiana ere, ta are tari tari ng'ote ng'osi ng'a twomana nki torobomanire ta. Naigwe mokomana, Eh? naigwe mokomana. Gose nomaete eriogi riaye, yaani orakage ng'a kaya bangwana aba tibaraitane, oyo arenge igo, tari ng'ose ninki. Nkaire ndikware bono. Jumamosi, nkaebangete buya pi. Etocha kwenda. Yaya ntaete aye oche ontarere ogocha bakanka, sawa sawa, tori gocha korwa rogoro goeta korwa emesii maate, gocha iga aria Aye, omwana. Jumamosi mama nakare. Chinsa chiamara koba, Naroro Eplan yane nanyare inche- gosoka. ng'aki bono togokora. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu Aye wetu baba, ni wa rigereria. ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Suka gocha ning'o oboete, gwangosire bomura enchera obete, gwongwete mbwate amauta omoyo ase ebirengererio ong'ete, inche ngogotogia enchera orabete onge kerandi enchera ochongegete, chionkune nchore nkore esworogete ebundi yane mbandore mbandegete. Koranchande namaiso, lakini aye ong'unete mpaka omoyo. Rora tinsamora kw'omonto omonyene aminyokia ang'ake omoro. Toende nkoire gusii rero nkworokie emate tokore kerero. Tokari baba. Moiseke oyo tokari baba. Tokari baba. Tokari baba. Moiseke oyo tokari baba. Noraita. Noraita. Obongo bwabo nobwate. Noraita. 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 Eng'ina gaki noraita. Kong'eire emechando. Kera ase Enda ngogenda naye ndoche. Amakori manyete nkembe.